Ең басы бізге емне керек, елі жұртымызға. Жақсы жашауының бір елі жолы ынтымақ, бірімдік, тыныштық. Ұшыл үшеуі болса, біздің еліміз, қырғыз елі, Манастың жолында баратқан мемлекет болады. Манастың мемлекеті болады. Манастың саясат келеді мұны сонда. Бақайдың тілей орындалады. Бөлімбе, қырғыз бөлімбе. Айтып қойған тұрға елгерелі. Мұны бірікті құдай емі ұшыны елге құтқылсында. Мұны біздің мақсатымыз. Жалпы елді мақсаты. Мұны мен ақсағалдардың арасында жүрген кіші қатарында айтайын. Ақсақалдар бірі-біріне бата бере жатады. Құдай ұшыңызды құтқылсын. Ақыретімізге айырыс менен кетелі. Сүйінген бойдан кетелі деген жақсы сөзді айтып отпай. Мына ошондуктан мен жалпы елге да бір кайрыларым ұшыл ынтымақты қолдан шығарбашыбыз керек. Ұшыл жөрөлгөбүздү бүтүндөй дүйнөгө таратышыбыз керек. Дүйнө эли, дүйнөдөгү адамзат кыргыз элинен сабак алгандай болуш керек. Ошого жетишибиз керек.